Purian itu Hatta, selamat hari Minggu. Kami Parhaladu HKBP Kebayoran Baru, Pasahaton, Tabi Tuita Saluhutna, Amanami, Inanami, Narung di Bagas Coron, Songoni nang Madohoti Permingguan, Sian, Bagas Nabi, Horas Madihita Saluhutna. Buat mati kisah tokin, Amanginang, lau bersaat teduh. Amin. Marende Mahita, sian buku ini nomor 15, ayat sada dot ayat 3. Jongjong Mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata, saya hamonangan do ulah honota, ngot maho ale parhinaloan, tersunggul maau dibuha siang hari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni aka bangso ali Tuhan. Endehonok kumaho di tonga-tonga ni aka marga. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung. Mauliat ya marohana mi tuho ala dijoho hami tupakirimon di hanguluan saliling nilelengna.
Sailehon matondim turhanami, asa margogu hami, mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami, akka na di badumagi jangi. Pargogui mahami, manaluhon saluhut, nanaing manghambat hami tu hasonangan. Sepaganda hapor seaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami. Asa monang hami roh di ujungna, laho manjalo tupali hami di julum. Alani anakmu, Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Hundul mahita. Marenda Itasian buku ini nomor 425. Tangyo kamu ma patik ni debata, imasian patik palimahon, sahat tu patik pasapuluon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala liling mangolu, ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon, unak ho mamunu. Patik papituhon, unak ho mangalakup. Patik pawaluhon, unak ho manakko. Patik pasiahon, unak ho olo makatindakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na poso na bawa, manang na poso na buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Ima sahatna atong rap mangidu gogo hita tu Tuhan debata laho mangulahon patikna. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon awang barat tu patikni. Amin. Marenda hitiasian buku ini nomor 170 sada.
Tatopoti Mahdosata, Martangiang Mahita. Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalasyon nami na gudangi. Tatap mahami marhite asini roham, jala sesa madosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesa ni dosa. ICB mangaluhon akka na pinilit ni debatado nama mitori. ICB do na mandabu uhum hang magoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani, naung mulak mangolu do, jala disiamun di debatado ibana, mangon dihon hita. Hasangapun ma di debatana di Gijang. Amin. Hundul Mahita. Marende hitasian buku ini nomor 437. Tunnamu barohaku di baitu haki, nung Yesus maringan dia. Nung nasonang awon tu kamero haki, nung Yesus maringan dia. Nung Yesus maringan dia. Nung Yesus maringan dia. Nung nasonang Noah, nung tu Yesus Allah, nung Yesus maringan dia. Hata ni debata turpuk epistel di minggu tasaderion imana tersurat di Amos walu mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 12. Songonondo di patarido huntuani Jehovah tuau idama sada hirang namalisi parbue naung malamun. Jadi ninna ibana ma Ahadona idam ale Amos, jadi jadi nikuma, sada hirang marisi parbue naung malamun, dungi ninna Jehovah matuau. Nung ngajupang hasisipul ni bangsoku Israel, dang bemar sobu-sobu au mida ibana. Jadi di arina sasadai anduk konon nasidama aka ende dijoroi nina Tuhan Jehovah dibahen hinadeak ni bakke sip songoni ditipalhon marugugun-gugun. tangihon mahataon hamu ale akan na mga rohay halak na pogos jala disiapon halak na dangol di tanoon. Akan namandok andigan peulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis emehita, andigan salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paremean, laho pamet-meton solup jala pabalgalhon arga dohot mangatsi marhitesian hatiaon si paoto-oto.
Lau manuhor halak na parir alini perak dohot halak na pogos alini sipatu sepasang. Asa tagadis lapung sikat niem. Nunga pola marmangmang Jahoba tu hamuliaon ni si Jakob molotung halupa honokku be saleleng-leleng na aka pambahenan nasida sudena. Tung sohumutal matanoon taringotusi manangso margudopong nasa pangisina gabe bicat songon batang aek nil sandok tanoi jala margalubang jala moru songon nil ni Misir. Di hari nasasadai nina Tuhan Jahoba sundut ma mata niari di hos niari jala paholomokku tanoon arian. Paubaoku ma ari rayamuna gabe pangamedungan jala saluhut endemuna gabe adung jala ali tonokku tu saluhut gotingmuna ulos hori jala hapal-hapalon tu atas saluhut ulu jala bahenokku do songon hangoluton marhina magohon anak sasada jala ujungna songon ari hinamago. Idama rodo aka ari sogot nina Tuhan Jahoba tongosok kuma haraparon tutanoon dada haraparon di sagu-sagu manang hawason di aek ikon dihatani Jahoba do naing begeonna nian. Jadi mado-ado ma nasida sian laut nasada tu laut nasada nari. Jala sian utara tu habicaran dilihat nasida mangulului hatani Jahoba nian. HP laos sejupang nasida. Ido sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marende hita sian buku yang nomor 404. Jongjong Mahita. Tindakon ma haporsiaw tay, songon na hinatindakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pergugunan suatu dosa, na tumapalangit Tuhan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinduan Maria, naga begabian sektor di perbadia. Adora Tuhan, itu Tuhata, teman remit, di pangumuman di selatus, amat terpajal di bana di awal silang, atua tubuh turudung di tanah, mangulak mangulu di hari patulu, nama naik kusulu, lahulu kusiamu di dekat aja, nama naik perguguran suatu dosa, sima ibana pada masuk butuh tanah, mangumi halak mangulu. Au porsea di tondi perbadia,
Jaladong sada huria nabadia. Huria atau pani ala Kristen akan nabadia. Dohot dia sisani dosa. Dohot dihatai namandok. Mulak mangolu sobot daging mialak alam mate. Dohot dihamuluan nasora sudah. Amin. Undul maita. Tabigima paduan suara serafim. Tabigima tikting dihuriata di bagasan samingguan.
Tikting di Huriata, Minggu 20 Juli 2025. Naparjulu. Guarni Mingguta sedarion, ima Minggu Palimahon Trinitatis, doho topik, mamilit tohap naumuli. Paduahon, padidion na badia, hari Minggu, 4 Agustus 2025, di Parmingguan bahasa Batak pukul waluip, nanaing ro, patu paon ni Huriata do padidion na badia tuyanakon ni Huriata. Pinanggido tu natoras nanaing mendaftarhon yanakon na sida, asa mengisi formulir pendaftaran di sekretariat gereja manang di peido tu sapam. Patuluhon, pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Hobartu program kerja HKBP Keburan Baru tahun 2025, nunga dibuka pendaftaran tu Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026, boima didaftar tu sekretariat, manak tu ganup situa nabi, hatut tua dohot persyaratan, boima tajaha di warta cetak. Papaton, pertanyaan sektor, naparjuluk. Di hari Senin tanggal 21 Juli 2025, pukul 10 luip, maringanat di Serbaguna A, di patu-padu pertanyaan sektor Saroha, nani hasuton di keluarga, Amang Payaman Tobing, Inang Lina Burus Regar, keluarga Amang Indra Tobing, Inang Tiarmina Burus Simatupang, keluarga Amang Erik Panjaitan, Inang Ruth Boru Simajutak, keluarga Inang Perba Tobing, Boru Pasaribu, dohot keluarga Amang Sabtono Sihombing, Inang Andriana Boru Hutagalung, nadi uluhon ni Amang Pendeta Perdinan Huta Barat. 2. Hari Selasa tanggal 22 Juli 2025, pukul 10 luip, marenganan di Serbaguna A, di patu-padu pertanyaan sektor Satahi, na dihasuton ni keluarga Amang Gerhat Nenggulan, Inang Boru Sibarani, keluarga Inang Tresia Simajutak, Boru Silitonga, keluarga Amang Junus Butar-Butar, Inang Boru Tambunan, dohot keluarga Inang Maulis Sihotang, Boru Sihombing, na diuluhon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar. Palimahon, pangibation ni Huria, sadarion Minggu tanggal 20 Juli 2025, pukul siawip, borhak do, Cor Glorious Choir, laho mangibati tu HGB Pamulang, na diuluhon ni Amang Pendeta Liston Butar-Butar. Onom, seksi perempuan. Hari Rabu 1 hari Kamis, tanggal 27 24 Juli 2025. Seksi perempuan HGB Keburan Baru, patu pahon retreat, nama ringanan di 5G Resort Cijeruk. Pitu, Dewan Marturia Sekolah Alkitab. Dewan Marturia Seksi Pekabaran Injil, mabuka sekolah Alkitab HKBP Keburan Baru, angkatan napa duahon, na dimulai bulan Juli, saat bulan Oktober 2025. Di Patupa, genup hari Sabtu, pukul 10, saat pukul 10 sia, 30 wib. Rencana dibuka 2 kelas, marenganan di HKBP Keburan Baru. Pendaftaran aka peserta boima menghubungi Amang Ipan Nenggulan, dohot Amang Situa Merpin Panggabian. Formulir pendaftaran peserta boima dibuat di meja ni sapam. Pawaluhon, seksi kesehatan. Hari Selasa tanggal 22 Juli 2025, mulai pukul 8.30 1 pukul 12 wib, seksi kesehatan Pegabaran Injil dohot seksi lansia, patu pahon edukasi dohot pemeriksaan kesehatan mata, IMA sia KMN, Eicher, Klinik Mata Nusantara. Pemeriksaan diutamakan
tu ruas nasoheado pe operasi katarak. Pasiahon, NHKBP Distrik Balu DKI Jakarta. Hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 dipatupado gelombang pertama Represmen Naposobulung, Reginet Naposobulung HKBP Distrik Balu DKI Jakarta yang bertransformasi maringanan di HKBP Rawamangun dohot hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 pukul 2 sahatu pukul 10.30 maringanan di HKBP Silipi. Pasapuluhon. Marhite di tingon pinabotohon jala hudak kami ma hamu amang inang ruas dohot perhalado aseriahi tamad dohoti seminar HKBP nadi dohoton ni Distrik DKI Jakarta, Bekasi, Depok, dohot Deboskap. Nah dipatupan di gereja HKBP Keburan Baru. Ima di hari Sabtu tanggal 26 Juli 2025 pukul 10.01 pukul 10.07. Topik lingkungan hidup, kehutanan dan agraria. Saplusada. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Perbagason Prahladu dohot Ruasni Huriata Pasahaton. Selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Perbagason tusude Ruasni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 20 sahatu tanggal 26 Juli. Setu hatama nama masu-masu molo tungadong Ruasni Huriata naso tar surat dope guarna ditikting na di bagasan taunoi manang bulanon di pabua ma tuganuk situa manang natu sekretariat gereja HKBP Keburan Baru. Napar pudi akad tikting nasoni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion dinggam mata jaha songonima sahat di tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Tengok bema manengakoni tujuloni tuhata. Tapi gima paduan suara sektor Sion.
Marende hita sian buku di nomor 470 sia, uhut tapasahat peliata, kantong sada A do sada B.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita salukna. Hatani tu hata barita nauli di minggu ta sadarion minggu na palimahod dung Trinitatis. Sian Evangelium di si Lukas biduna pasapuluhon. Mamuka sian ayat 32 lusaha rodi ayat 42. Songonom maridok. Si Marta doho si Maria. Jala dina mardalani nasida dibongoti masa dahuta. Adong madisi paro puas sahala namar guar si Marta nama jakon ibana tujabuna. Yang guanggina namar guar si Maria hudul-hudul do dijoloni Tuhan ni tu mangihon hatana. Diharot coto si Marta doragam ni parhubason. Laos dipajonok mamadok. Tuhan, dang dia toy roham na pinasobun yang gikiau marhubasi sahalaku. Dokon ibana tong madonganiau. Gabenin na Tuhani mama ngalusi ibana. Oh Marta, Marta, lado disariho jala dihasu sahoko. Sadado narikot, dipilit si Maria do toha naulii. Dang si buatoni sianibana. Dipilit si Maria do tohap naulii. Dang si buatoni sianibana. Ido sahakna. Hamna kadongan di bagasa guarni tu hatta Yesus. Disukus sada ama do dongan na ama na uganteng sianibana. Didok lae na ito do na jumolo na umuli hamlemu nina. Bah na dibotoho hiya do godak kaletu inna mataon. Banga pasti lae songoni gantengmu nina. Jadi didok amat taon daong. Dangina taon na umuli. Alai odo nau burju ninna. Imakai nang dangalahamu nau bagak. Alayalahamu do nau burju. Dang madok na subagak kamu bagak do. Alay iban na dipilih amat tahamu hamudo na uburju. Ima pilihan yang benar memilih yang terbaik dari yang baik. Molod di topik ni mingguta sadarion mamilip tohap naumuli dang diperhadaponon antara memilih nasudinggan doho nadinggan. Molo di soal ni parsikola dang pilihan benar salah jala dang mamilit mana yang paling benar. Alanido molo didok mamilit toha naumuli bohado hita di bagasang ngulu taon na subuhi terlepas siap pamiliton. Jalaido didok definisi hidup bahwa hidup adalah memilih. Fakta nyata do nasa nariko di ngolu tao do na hatap hapor luho di portibion di pado podo hita pamiliton. Pamiliton ni ima songon naung ni do odeng dang mamilit nasodinggan dohot nadinggan. Alai sian akka nadinggani, sian akka naporlui, sian akka narikoti. Dia do narumikot. Buasa ikoni papilito ni. Ala jodoh kecenderungan ni jol maong. Hola lala mamili narikot hanya terlena bahkan berlelah mamilit holan na di portibion.
Mamilit holan narikot, tetapi ada yang tertinggal. Ima akka narumikot. Irobana didok na tua-tua, unang tading narumikot, alani narikot. Jangan pernah tinggalkan yang paling penting hanya karena yang penting. Irona pinasaha ni Tuhan Yesus marhite turpukta di bagasa sadarion. Di pamilito ni dua paropuan ditohap nariko di ngoluna. Nadiko barhon songo partamueon. Dinaro Yesus manopot bagas ni si Marta doho si Maria. Na punya hubungan na historis. Dung di pamalum di pangulu Tuhan Yesus sila carus sian namate gabe solho do para leon hubungan di tonga-tongani Yesus rap doho keluarga Lazarus doho ibotona si Marta doho si Maria. Alaya pala narumikot ima kesempatan nama cayuli, kesempatan yang sangat berharga do dihilalah si Marta doho si Maria. Molopola bongot Yesus tu jebuna. Ngata boto songo dia popularitas ni Yesus hati hai. Songo dia situan natorop naung mengidolaka Yesus, mangalului Yesus, paihu-tihu Yesus, ubai sopola herak kita, ubai na headi leo mak Yesus, sampai pola 5.000 halak. Namangi huti-huton ibana, saha rodi inganan nalongo, walau Yesus sudah mengambil tempat yang sunyi. Alai tong doro akka natoropi, ala adong akka nauli, adong tohap na arga, nabui dapok nasida sia sudi akka pangajarion, pakkatayon, doho pambahenan ni Tuhan Yesus. Jadi dak kinata dung bongo Yesus tu bagas ni si Marta. Totuna parjolo dia masih menganut manang totong do peibana dia karuhut tata krama budaya adat nama cayarga. Dan apala dau budaya ni Yahudi tu budaya ni halak Batak. Apalagi mana mar pardomuat tu partamueon. Ino umbaen na songoni sikap ni si Marta. Na parjulu di halaputi ibana ima lau mangaradi jamuan na perlu diakasi pangano menyambut tamu. Asai termanganan nok kalakot tabu di jamu namion in naruhana. Memang gak beda molo situasi di Jakarta doho dihitan na julu. Atar songonido dihitan na jolo. Hola rota muye siyak kutana asing manang atar na sangap. Itor hato do dido amatai tu inatai. Hubasi nata inang tu dapur ninna. Itor hato do marhuba sinataon. Molo arong do pemanuk nanang takupon nai. Takupon manuki. Dungi sude doho akka narikot. Akka bumbuna dasia na. Di dia no sangge-sangge luluan, di dia daus salam, pegena halasna. Jalaima na niulani si Marta. Olo do molo dihitan, molo dibereng tamuenai, dibereng tamuei perjabi holan na hudul. Doh inatai, hape nga dibereng lao, nga tepak nyani komangas siang, ibu har perjabu. Saya songon naso merit, naso lianon naronay kami mangan, ito narutong ibaga sa rohana, niya perroha. Ngaro tiba tu jawi martamuye jam 10. Hape nga jam pukul 12, saya hulan nahud dulu natay. Anggoy Jakarta odang paraswalan. Ay tokin nai turarong domanggora siya garbang ni jawi. Go food, inna. Ito nyapos madora, apalagi belum berdung dihida inatei songun na borat maka nenak do hape hamin naruhat to. Jadi tradisi ni si Martaon songot tradisi ni halak kita don. Yang pertama yang menganggap tamu itu adalah raja.
Ido benahalak bata dido molo partamue ima parbahul-bahul nabulun parsakalan nasomahiyang paramak nasobulungon dohot partataring nasoramitop. Dapurnya tidak pernah berhenti asapnya. Sakalannya, harus sakala bahasa Indonesia. Manang nahama alaihi tahan sakalan imam bolo majeljeli maniak manuk isima digijang di sakalan. Naso heara mahiyang ninna tetap basah karena tetap dipakai. Paramak nasur gulungon amak nai tetap dope terbuka Allah oleh tokinai ngeterotamu muse. Dan sangat terhormat menghargai tamu. Hidup benar tadok arga do Nabi Nain si martau menyambut Tuhan Yesus arga. Hormat di mana? Hormat. Holanina adong silakona di turupuk tahun. Dak pola nyani komanari taibana. Jala tabereng do nakining protesna. Masa kepada tamu dia protes? Allah diberengi mana anggina si Mariai duduk manis di labung ni Pak ni Yesus. Anggo di rohani si Marta hiana tok itor hatok piat doro si Maria mangurupi bana. Hape saya dipai mengasai hudukan ibana ngataruk nakning manggiling le sia dope dungi makupas nyod dope ikon halason pege hunik majaki daus salam dope. Habis si Maria saya duduk manis si bara. Padahal itu sangat tabu sebenarnya bagi seorang Yahudi. Untuk duduk dekat dengan seorang pria. Apalagi dikelilingi para lelaki. Irobana didok. Ditiki Yesus maju pangi para puas Samaria. Adalah sebuah sebenarnya pertemuan yang sangat riskan. Alaina taro nakining. Buasa polai kogabe holsoan ibadah dungi protes tu tamui. Ay buasa paso bom guru anggi kodang meredat. Itu naneng dohonon na. Sa sitong na naso meredat do si Mario di pasobu-sobu. Hahana. Lau marhubasi imana duduk manis imana siyanggian. Molo halak batak pe. Subang nebel gadui. Ikos siyanggian do marhubas. Siak kangen ba boy maduduk manis. Apa yang natuk si Mariodo? Hamunak kadongan ido protes na inakining naso itis sa sitong na buasa pore ko protes iba na tu Yesus. Alay songon nataro nakining hubungan kekerabatan Yesus dohot Marta Maria Lazarus alang sangat dekat. Gabedang dianggap songo sedatamu na holang ido rauban na barani si Marta mado songoni. Alani uban na itor direspon Yesus. Marta, lado di pasari sarihoin na ibana. Lado di hasusahoko. Kau repot hanya dengan keperluan-keperluan luarnya. Dengga donyan na niulami. Alay holar repot di sidoho. Dangitad daho tamuim. Sudah maboto siapa Yesus? Sudero maboto apa yang dirindukan orang daripada Yesus. Ketika Yesus hadir di mana-mana, yang paling dirindukan orang adalah perkataan-perkataan yang keluar dari mulut Yesus, yang semuanya perkataan yang penuh makna, yang membawa perubahan-perubahan di dalam setiap kehidupan. Idoban na songonina jolmai berduyur rotu ibana. Ala adong kata-kata na bermakna, yang bernas, yang membangun, yang menyemangati, yang memotivasi. Alanido bolo si Maria duduk manis di labung di Yesus adalah sikap yang paling dipuji oleh Yesus. Ido ibana na ido ibana di ayat 40 sadaro narikot dipilit si Maria do tohap naulii dang si buatoni siani bana. Maria memilih tohap naumuli di hatan bagian yang terbaik, maka itu tidak layak diambil daripadanya. Hamunak kadongan di bagasa guar itu hatta Yesus. Imana taduk naking
soal hal memilih. Jala itu na diperhadapkan di bagasang 10 tahun. Di tahun 70-an adong do saya ada film na populer nama dok ketika cinta harus memilih. Diperhadapkan seorang anak tunggal na baru mangoli yang tinggal bersama dengan ibunya yang sudah janda. Ditiki naung dihobasi istri naon, suami naon, akapakianna, duka ruar ibana siya kamar, dungi di bereng omak naon mak. Kok pakai baju itu nah? Ini udah mama sediakan, Nena. Lalu dia pilih yang mana? Padahal dia sudah pakai baju yang sudah dipakai, disediakan istrinya. Rak denggado baju napi nak kenai. Alai diperhadap pembebanan itu ada pilihan na sulit. Ketika kita salah memilih, maka dipastikan kita akan memasuki sebuah persoalan hidup yang pelik. Gudang ma persoalan nanai ngadopata molo salah memilih. Itu bana berkaitan nak kinikan molo salah memilih penang diaka hidup perkawinan. Ol magabi menyesal. Mata patutok kiam masaut inna. Itu benar belum berbeda ya matai doh inatai gebetu sitong perbedaan na. Patu ulu hiam mania nau tuh. HP aruk kia do pihal letu nau ganteng siak ko inna. Me salah pilih dia do tahe inna. Alain rumikko nanang berengota adalah bagaimana kita untuk memprioritaskan apa yang paling utama dari seluruh pilihan-pilihan yang utama. Rikot dunia mabangu jabun nabalga. Rikot na megah lengkap dengan segalanya. Tapi jangan lupa. Boy do ala ni narikoton asa adong prestision alay mago holong ni roha. Dia do natumagon membangun rumah megah atau membangun cinta kasih dalam sebuah keluarga. Tuahama rumah na megahon mulu di bagasan na para penghuni na dangadong keakuran, dangadong kerukunan, horan na masih bolangan, dakyabe masih todongan, dakyabe masih deisan, ay pitu ni jebunahon onom, inatay keluar siap pitu timur, amatay siap pitu barat, anak nau siap pitu utara, dakya deis, hape mulu geleng do jeburiba, sinagajan ni todong inatay tunga sa deis. Bisa ngajahu ate enak. Oh enggak, atal neok kabeh dunia. Masih ada gesekan-gesekan, masih ada sentuhan-sentuhan. Masih ada bisa sempat bertegur sapa. Itu ada banyak hal-hal yang sering kita prioritaskan. Alai mago tertinggal hal yang paling prioritas. Ido nataru naking nanido ni halak bataki. Unang tading narumikot ala ni narikot. Jangan pernah tinggalkan. Jangan mengesampingkan yang utama. Atau yang utama dikesampingkan. Dan ini yang sering terjadi di bagasang 10 tahun. Odo pangalahon nama sajujuk nata adupi. Di tonga-tonga ni bagaimana kita menentukan pilihan kita. Songon nang pinasaha ni turputa nak kening. Molo si Maria memilih bagian yang terbaik. Seperti itulah seharusnya kita memilih. Nah dipilih tibana adalah dekat dengan Tuhan. Boy dojono tuakanari kok di Portibion silahkan. Audak ya huruf dang boy mamorah halak Kristen tidak. Mau punya uang, mau cari uang, mau jadi kaya silahkan. Alai unang magabi prioritas karena ketika itu kita dapatkan tidak jaminan memberikan kebahagiaan di dalam kehidupan kita. Ido bana didok Yesus jumolo malului hamu harajau ni debata dung ita bahron nama
Cari dahulu yang paling utama. Ketika kita mendapatkan yang paling utama, ini yang utama ini satu demi satu akan kita raih. Unang pola pikir ho namang inang harta warisan na gudang tu anak komu. Pikir ho may mana marsikola. Pikir ho may mana bisuk. Umora ugurang siyan na sinarimi. Bisa dia akan dapatkan nantinya. Daripada kau tinggalkan harta yang banyak. Tinggal pas sudah-sudah ho may bana. Ay nga dong dana kon waing. Ngapain lagi capek-capek. Itu nanti bagianku yang di sana itu katanya. Iku tuh harus dia reganin na. O Pak Purwem. Amang ngitung-ngitung warisas siya namong na. Ngata bering orang Batak molo tak akui tidak ada yang 3 sampai 3 generasi bertahan di dalam kejayaannya. Isa meberek kamu. Karena apa? Karena hanya dipersiapkan untuk mewariskan hartanya, tidak dipersiapkan untuk menjaga dan untuk kemudian mengembangkannya. Idumban naikon na paling utama ima. Tawaris somasongo si Mario Jonok solhot duduk dekat dengan Yesus. Jonok tu hatani debata. Jonok tu sumber daripada kehidupan yang paling utama. Maka segala sesuatu apa yang kita pikirkan akan kita dapatkan. Ahsihol ni roham. Kebahagiaan do. Dangboy kebahagiaan ini menjadi kita dapatkan dengan ukuran-ukuran daripada apa kepemilikan yang daripada dunia ini. Alai molodung dapat holong nasihat Tuhani. Maka cinta ini yang akan boleh mengikat satu sama lain. Sehingga kita bisa merasakan kebahagiaan, merasakan kedekatan, merasakan keakraban, merasakan kerukunan. Alaniha menakadongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus memilih yang paling utama. Syaratnya dibutuhkan hanya dengan hidup dan hati yang sederhana dan yang rela untuk senantiasa mendekatkan diri pasol hoto dirita laho manangihon hatan itu hatta. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan nami, mauliate ma nungadi pakulingi ho hami marhite hatam. Huboto hami takas fakta nanya tado pabua ganup ngolu nami diperhadapkan doho pamiliton. Najo dohami terlena holam mamilit alan yakka keinginan na adong di porotibion nahuhilalaho kami boy mangalehon las niroha sukacita doho kebahagiaan. Hape jo dohami Tuhan gabe marmara dihatam sadarion nunga di padarho. Songo dia si Maria mamilit tohap naumuli ima pasol hoto tuho pajonoko dirina tuho jala manangiho katam molodung dapot tami tohap naumuli ima hatam nabadiyai ido mabohalihami boy lau madungdung akka nahuhiripami di tonga-tongani portibion untuk mendapatkan apa sekalipun nahuhasiholihami di ngolu nami. Atong Tuhan nami marhite todin loas mahami tot asa diarahon lau mamili toha nami naumulii. Asa bui hot ngolu nami totong di bagasan las niroha, di bagasan kebahagiaan, doho di bagasan gugu nasiako. Mauliate ma Tuhan nami, dang lupa hami manangnya kos sude gulmi ningolu nami, sude nang akka poparan nami,
Akaya nakon nami siya dana name nang tunamagudang. Dohok manang nasida ajari Tuhan. Asa diboto menetapkan pilihan na. Memprioritaskan dia mana rumikot. Asa unang gabi madabu nasida tuaka parmaraan. Dohok tubagasan aka hasonangan ni portibion. Utangnya kok kami akadongan nami na dibagasa parsahiton. Na pihak dibagas manang di rumah sakit. Asiroham jama pa mamatang nasida. Pasu-pasu akauba na pinangan na. Terlumobi na liling marsahi Tuhan leho dinasida benge ni roha. Dohok keluarga na pature-tureho pe. Leho dinasida kesabaran. Dia kena madalani pemulihan dope las roha namin nungarap pamisa darion doho inang nyonya Anita hutapea boru si barani na dibagasa parsahito dia katikinong salpu lampasiko mahahi pasonna songonima Tuhan nami akadongan nami na dibagasan arsa ni roha hubuak kami keluarga ni ama nami amang si majutak doho boru si lalahi nasia sektor saroha ala martilaha matua nasida jumolo marujung anak kon nasida na ukupataruhamin at tuari itu parbadaan na pargugoi jalapuli amanami doho inanami rap doho sude keluarga utangnya kok kami sude Tuhan nami akka ulaun program di tonga-tongani huriamon songoni doho panitia jubileum asa totong Tuhan dibagas akiras ni roha makubasi nariko tu pesta ulu polop nami nanaing pesta honon nami tu tahun nanaing ro Tuhan nami debata nami borha do sada punguan sia tonga ni punguan namion lau madapoto mangibati huriam di pamulang ipe totong madibagasa pangaramotionmu. Dan lupa kami mabuan akaya nakon nami naung mamuka marsikola di bagasan na sa mingguon. Doho na mamuka dope tu minggu na naingro. Leom madinasida semanga na ibaru. Jala bisu na siyako. Asaboy totong Tuhan di bagasan haburjuon na sida. Laho majalahi toha na umuli. Ima parbinotoan laos songoni nang bisu nasian homar hiti hatam. Tuhan nami paso-paso nang pamareta nami. Bangso nami negara kesatuan Republik Indonesia. Totong matuhan lehok kadameo di tonga-tonga ni bangso namion. Pada waka nama si tuhas-tuhasan. Nama si paru-aruan. Alai loas mahami saling membangun dohot masih urupan songoni nang solidaritas di parugamaon asabui tu hak kami di bagasak kadameon di tonga-tonga di bangso nami moliate ma di bagasa Yesus martangia kami amin. Marede hita sia buku ede nomor 255 mamuka ya sada laus tapasaha piliata napa duahon. Manang ahapin
mahita. Tapasahat mapilian na tapapungot wadopan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho na saudi basa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gawi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti. Asahu parhasya kami pilihan opati bulhok karajao muditonga tongani huriam doho di porotibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalapu tadahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaos songon na di banua gijang. Leho matuhami sa dariok kanguluan siapari, sesa madosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to giho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaur homa damena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu Madita.